ang guling naman. No? Nakahawa ka na naman. Good morning ka na mga kabebe. Mga kabebe, good morning na po. Nandito po ako sa bahay. Natingin talaga sa camera eh. Good morning ka, dali. Sabi mo, Lolo Fred, Tita Mel, Papa June. Good morning po. Ako po ang inyong bebe vlogger. Hoy, Elijah, you talk na, dali. Kakain na po kami ng solid food. Malapit na. Comment down below ano pong pwede kong unang kainin. Kakain na tayo, no? Nilay, ano gusto mo? Broccoli? Broccoli? Carrots? Carrots? Potato? Anong gusto ng bebe? Anong gusto ng bebe na yan? Ano daw kakainin mo? Elijah? Ano? Ha? No. Napakahaba eh, 72 cm. Life is beautiful. Paano ka liligo? Ligo tayo. Ligo tayo sa swimming pool. Gusto mo? Swimming tayo, swimming. Swim, swim, swim on the tanda lang. Elijah. Ilay. Oh, ang ganda ng pilik mata niya. Ay, ang ganda niya, no? Hello po. Mukhang mukha eh. Hello po, everybody. Good morning, Tita Mel. How are you po? I miss you po. Ayan si Tita Mel, oh. Say hi. Dali, kausapin mo si Tita Mel. Ayun na. Ano? Nagsasalita, oh. Nagsasalita. Nagsasalita, eh, oh. Ayun, Tita Mel, oh. Elijah. Hello po. Ano? Hello. Hello. Ano? Cute-cute ka po. Ay, ano? Say hi na. Dali, to your pants. Hello po mga kabebe. Kabebe ko, kabebe ko. The bebe bo, the bebe girl. Hello po. Ay, say hi, oh. Alay daw, alay. Dali, grab my hand. Dali, dali. Get mommy's hand. Dali. Hold na, hold. Dali, hold mommy's hand. Dali. Chika. Hold mommy's hand. Yan. Very good. Ang galing naman mang-hold ng hand, ang baby. Wag mo, don't put it in your mouth. No. Ay, ang galing talaga. Ang galing-galing naman. May hair ka. Is that your hair? Lalagas pa din ng hair. Akalbo na ang bebe na yan. Ay, ang galing. Where's your toy? Ay. Here. Here, dali. Halaga. Dali. La. Dali. You get your bib. Dali. Dali. Ay. Dali. You get na your bib. Wow. Ikot. Galing. Ay. Ato. Dali. Dali. Ay, naku na. You get this.
Oh. Oh. Du-du-du-du-du-du. Oh, la, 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 la. Ala. Oh, you get, dali. Get this one. Oh, dali. Oh, ang galing Ilay. Ang galing Ilay. Oh. Oh. Elijah. Oh, dali. Oh, you get. You get. Get na, get. Get this one. Galing ng tumawa yan. Oh, dali. Bungis-ngis yan eh. Bungis-ngis ang bebe namin. Oh. Bilgit. Wala ka! Pati paa kasama eh. Oh. Oh, straight na straight ang paa eh. Oh. Oh. Matas ang pa. Oh. Oh. Ay, ayun na, na. Oh, dali. Ang galing. Ang galing naman. Oh. Wala ka! Oh. Ito, nasa paa mo na. O, paano mo kukunin? Sige. Oh. Ito sa paa mo. Yun, oh. Oh. Mm. Ito, Ilay, oh. Ilay, loko. Ilay, oh. Ilay. Oh. Ayan, nasa paa mo na. Oh. Ito, Ilay, nak. Ito, nak. Ito na, oh. Nasa legs mo na, oh. Oh, look, oh. It's your bib. Oh, I'll put it here. Oh, ayun na sa paa mo. Ang galing. Nakuha. Sandali. Sumuot na sa legs ng malaki. Sandali. Oo. Here's your bib, ha? Here's your bib. Oh, you get this, ha? Oh, you get. Oh, get. Ang galing. Oh, dali, you get your bib. Tuwan-tuwa eh. Ito. This is your bib. Oh, you get this, ha? Oh, you get. Oh, dali. Oh. Ano? Pagod na ikaw? Pagod na? Dede na? Pagod na yan. Oh. Oh, ayun na, ang bib mo. Ba't may hair ka? Parang maano ngayon, mainit na. Pawisan ako eh. Ano? Ano kaya ang kakainin ni Eli? No. Anong kakainin mo na? You're going to be a 6-month-old baby this coming 26. Yay! 6 months ka na. Ano kakainin natin? Ha? Anong gusto mong kainin? Magpupuree tayo ng broccoli. Gusto mo yan, broccoli? Potato. Huh? Gusto mong potato? Carrots. Lalagyan ni mami ng carrots. Na, vitamins. Na, gagaling naman. Kakain na si Eli ng solid food. Na, going to eat solid food, bebe. May tit ka na ba? Show me nga. Patingin nga ng gums ni bebe. Ay, wala pa. Wala pa. Ipin. Open. You get na. Your bib. Dali. Yip. Yippee! Where's your toy pala? Nasaan yung toy mo? Yippee! Huh? Yippee! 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 Hello po. Good morning, everybody. Yeah, Tita Marle ho. Tita Shoni is watching. Hello po. Good morning. Oh, you get mommy's hand. Oh, dali pa. Oh, hold mommy's hand. Oh, ang galing. You're holding mommy's hand na, ha? Very good, ma bebe. Ang galing. Oh, but don't put it in your mouth. It's dirty. Oh, dali, oh. Yeah. Oh, God bless. God bless you. Oh. Oh, dali. God bless. God bless you. Oh, dali. God bless you. Dali, hug. God bless you. Ano
kaya nakakatawa doon? O, dali, hold mommy's hand na. Dali, oh. Oh. Dali, hold. God bless you! Nagpa-practice na tayo kasi bibinyagan ka na. Kailan ba ang dedication day ni Eli? Oh, oh, tapos magbe-bless ka kay Ninong at kay Ninang. Oh, God bless you! Ala ko si Ninok. God bless you! Oh, yay! Marunong na. Oh, hold na, hold. Daddy, marunong na si Eli. Ate mo, God bless you! Oh, tinan mo. Dali, hold mommy's hand na. And then, God bless you. Hold mommy's hand na. Dali, hold it na. Hold. Oh. Hold mommy's hand. Oh. God bless you. Ala, si Ninok. Naku po, si Ninok ng bebe vlogger namin. Alik na, dede na tayo. Oh, you say bye na. Bye, everybody. Have a nice day, everyone. Bye. Bye na, Ilay. Bye-bye. Oh, bye-bye. I say bye-bye. Bye.